Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. ULB election lobole ita toh 5 din ekla bachi kena ase. Aru etu saal toh ULB election toh after 20 years loi ase. Aru NLTV khan alag alag candidate khan lote jai kena tahan etu ULB election contest kura laga vision nohoile bi aim apni khan ke janai di kena ahi ase. Etu nishina aji bi NLTV khan ward 12 te ahi kena ase. Toh ahibi tai lote bi tai laga vision ki ase, nohoile public khan karne tai ki kam kuri dibole ase, etu la opor te huda hudi kuri kena apni khan ke janai dibo. Sir, time dia karne bishi khushi pai ase. To start with the conversation, apni laga naam aro apni ki ward pa contest kuri ase, etu ami khan la viewers khan ke bi olop janai dibo. Thank you, NLTV. My name is Mr. Alitumse Jamir. I'm contesting from ward number 12 as an independent candidate. There are four colonies under ward number 12. One is from Lingrijan, Aokong, Industrial Estate, and Hillview. Ami laga vision tu transforming today for a better tomorrow. Moi laga symbol tu aturuk hiu, aro etu kile loishe koile tu public service ase etu. Tate symbol laga niche te bi likhi kena ase, pamphlet te bi likhi kena ase, aturuk hiu is equal public service. Bimar manu saman loi kena sob auto para loi kena birai, etu ami symbol tu etu lobo kena mangise dia karne bi Election Commission aro Returning Officer logot bi etu bishi khushi pa janai di ase. Independent candidate pa etu ULB election te contest kuri ase. Alag bishi ase hoile bi, particularly why did you choose independent candidate? Ajikali Nagaland te hawa pani ekta bishi jai ase. Etu Lok Sabha election te NDPP aro BJP tu bishi bia para harise, Congress para jitise. Hoile bi independent candidate para he jabo koina ami laga supporter khan para, ami laga well wisher khan para independent candidate para jabi koise, etu karne moi etu yate para he jabo koina ami decision loise. Aru saise koile toh politics te there is no enemy, there is no friendship. Sob jaga te jabo pare party. Etu karne ami independent te jaise koile toh bhal hobo koina ami yate para khara kuri ase. Acha, to sir, ami khan sob bi jana nishina colony nohoile community te major problems to rasta aro drainage ekla thake. To apni bi apni laga ward nohoile community te ki strategies rakhi kena ase etu problems khan to address kuribole? Ami, I am staying here for more than 37 years in Lingrijan. Ami Lingrijan laga bacha ase, ward number 12 laga bacha ase. To yate thaka time te ami council te kam kuri kena aha time te, as a council secretary, duita term, 6 years kuri kena ahishe. I have done my work as far as possible. Aro enaka kuri kena aha time te rasta, especially drainage ekta ase. Ama khan Naga manu khan toh saishe koile toh, drainage te pani ja jaga te water logging hoi thake. To Naga manu toh bishi bhag manu para drainage te pani ja jaga te garbage bi hali de. To tate para flood hoi thake. To as a plain area, Dimapur toh plain area ase, bishi bhag rasta toh water logging hoi kena, flood hoi kena, birabole bi napare. To etu khan olop ase. Aro Lingrijan te Tuesday market ekta ase, bishi sal para khuli kena ahi ase. Hoile bi etu saishe koile toh charta colony ase under ward number 12. Hoile bi etu saishe koile toh benefit toh hoishe koile toh 16 colony nishina benefit hoi thake samne te thaka. Aro especially surrounding area Assam. Assam para bi ahi kena saman bikri kuri thake, tahan bi ani kena ahi kena kini thake. To ami ulaishe koile toh, etia market toh bishi dangor hoishe, hoile bi etu para upgrade kuri kena dangor wala etu sapna te ase, etu ami ulaishe koile toh, chi hoile bi etu Tuesday market toh hoile toh bhal para sai kena facility ki ase etu para kam kuribo. Aro etu Tuesday market toh olop bhal para banai kena etu kuribo ena akha ase. Aro Lingrijan te neighboring state Assam, etu Aokong, Lingrijan aro Tangani Naga ja Notun Bosti tak jai kena etu Assam side ase. To Assam te thaka manu khan, ama khan Naga manu he bishi ase. Etu saishe koile toh Assam government para bi bhal para nisai, Nagaland state government para bi bhal para nisai. Etu karne etu tate thaka manu khan ama baba nathaka nishina ase. Hoile bi jodi public para support kuri kena ulaishe koile toh hat milai kena tate bi development ki pare etu kuribo. Aro request ekta kuri ase state government logot bi, chi hoile bi etu boundary te thaka manu khan, baba ma khan, bhai bhoni khan hi ase, etu khan bi sai dile bhal ase koina ami etu koi di ase. Aro ward number 12 te saise koile toh main road toh hoile toh bishi bhag bhal wala ase, hoile bi approach road toh bishi bhag ase, pocket khan toh banabole. Lingrijan te bi especially saise koile toh 18, 19 approach road ase, tate banabo lage. Etu sob kotha kurile bi ami public laga support pai kena olaise koile toh etu kuribole, etu khan banai kena jabole. Aro especially ward number 12 etu Aokong hoile bi, industrial estate hoile bi, Hillview hoile bi, tate bi ki kam kuribole lage, etu khan sob bhabi kena ami khara kuribo. Ward number 12 para chi hoile bi ami public service kuribo. Ami laga sopna ase, I have a dream. Aro etu sopna toh true aise etia. Toh morom para apuni khan para moike chitai dile, etu khan toh transparent para kam toh kuri kena jabo kena moi etu bi koi di ase. Acha, to sir, ami khan jana ase na, etu ward number 12 pa to duita candidate, ekta to NDPP aro ekta to independent, apni etu ULB election te contest kuri ase. To apni bi etu ward number 12 te apni ekta right candidate ase koina public khan ke apni kinaka justify kuribo? Etu ami ward number 12 te bishi sal thaki ase, age te bi koise, I am staying here for more than 30 years. Bishi sal thaki ase, etu time te kala boga na sob jani kena develop toh koti kuribo lage, kun toh kun ase, enaka kuri kena time te manu bi bishi bhag jani kena ward number 12 logot hat mili kena thaki kena aise. Etu time te kam kuri kena time te, "Ai, apuni chi hoile bi ward number 12 te ek din toh hoile ULB te contest kuribi." As a leader, as a true leader, etu apuni jaise koile toh bhal hobo koina koi kena aise. Etu time te ami la dream bi ekta thakise. Chi hoile bi ek din toh ami khara kuribo. ULB election te kuri kena, khara kuri kena, ami public laga service kuri kena, kam kuribo koina bhabna time te ami laga support bi bishi ase etu. Kam kuribo akha ase. Chi hoile bi etu toh kuribo lage koina ami bhabna time te etu ami laga support bi apuni tate jabi, election te jabi, support bishi ase. Apuni nishina jaise koile toh true leader, transparent thaka manu jaise koile toh apuni bhal hobo. Ena koa karne ami bi, ami laga mon te bi bhabna thakise. To etu para shuru hoina ami contest kuri ase. Acha, to sir, lastly, apni bi etu ULB election tu jitise koile to apni la kam tu kinaka transparent pa kuribole ase? Ami council alag alag te kuri kena aha time te bi transparent kuri kena aise. Ami, if I am elected from this ward, poila nishina, I will do my best as a leader. There will be a transparent. Ki kam hoile bi ami council charter ase, charter hudi kena ki kam kuribo lage, public logot ki kam kuribo lage, ki nokuribo lage, tate kurile bhal hobo koina ami tahan logot hi hudi kena ami laga kam tu enaka kuri kena jabo koina ami etu koi dia ase etu. Sir, apni bi apni laga ward 12 te thaka public khan ke ki message nodi request ase? Ward number 12 logot kobole mon thaka toh etu ekta ase. Bishi sal piche te ULB election to after, right after Lok Sabha election piche te cabinet decision loi kena ULB election to declare kurise. Etu karne as an independent candidate ami represent kuribo koina independent candidate pra jai ase. Etu karne apuni khan morom pra ama baba khan, youth aro public khan ami ke support kuri kena ulai dile apuni khan ki kotha kobo etu ami mani kena kam kuribo koina koi di ase. Election announce nokora age te public logot kinaka hat milai kena aise, council charter logot bi kinaka hat milai kena aise, ulaile bi nolaile bi poila kena thakise aro coming years te bi aman hat milai kena jabo koina ami koi ase. Okay, to sir, thank you so much for your time and then all the best for your upcoming election. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.